الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبهم في الدارين، آمين. وأما حسن النية والإخلاص لله فذلك من أعظم المنجيات وأهمها. Adapun bagusnya niat lah dalam satu taat dan ibadah atau amal soleh lah, itu adalah من أعظم المنجيات, termasuk nang paling penting untuk menyelamatkan daripada amal kita. Karena amal seseorang itu diterima, syarat pertama itu adalah ikhlas. Lah, الإخلاص روح العمل. قال الله تعالى, Allah berfirman, "منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة." Di antara kalian itu ada dalam taat ibadahnya itu ia menghendaki dunia. Jadi handak dunia aja beribadah. Handak minta pujian. Kan pujian tuh bahagiannya kembalinya kepada nafsu. Handak minta lihat, nah, atau handak sugih, ya aja jua. ومنكم من يريد الآخرة, tapi ada jua di antara kalian itu yang menghendaki akhirat. والآخرة خير وأبقى. Akhirat itu lebih baik dan lebih kekal daripada dunia. قال الله تعالى, Allah berfirman, "من أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا." Barang siapa yang menghendaki dalam taat dan ibadahnya itu menghendaki akhirat tujuannya, وسعى لها سعيها, bukan sekedar niat-niat aja, tapi ia berusaha menjalani usahanya, orang itulah beriman dan usahanya itu tidak akan sia-sia. Diterima Tuhan. Mana duan nih? Ada kah duan? قال عليه الصلاة والسلام، "إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله فهجرته إلى الله، ومن كانت هجرته إلى الدنيا أو امرأة يصيبها أو ينكحها." Sesungguhnya إنما itu kan أداة الحصر, ya kan, وكل حصر متضمن النفي والإثبات، أي لا يصح الأعمال إلا بالنيات. Kada sah amal seseorang itu kecuali harus ada dengan niatnya lah. Ada orang betakun, ada jua teh. Niat tuh, ulun nih jadinya baudu, imbah baudu basuh muha dua tangan, pas membasuh batis, kada ingat jua baniat pada jangan baudu nih. Jadinya baniat ulun jua yang basuh batis gitu aja. Sah lagi wudu ulun. Sah ai jua kok. Basah anggota ampat ikam. Tapi untuk dibawa sembahyang kada kawa wudunya. Nah, kada kawa. Kenapa aja? Jaku karena niat itu kan قصد الشيء مقترنا في أول فعله. Bermaksud menyengaja sesuatu karena di awal perbuatannya, itu ngaran niat. Kalau ikam tuh basuh batis di akhir, itu bukan niat lah. Nah, kada niat tuh ngarannya. Kenapa aja jadi bisa kayak itu jadinya? Itu lantaran adat kebiasaan. Kebiasaan. Nah, biasanya imbah datang di jamban, di WC, langsung baudu, baudu, baudu. Nah, karena kebiasaan kada ingat lagi ya baniat. Sama nuntut ilmu ini. Bila jadi adat kebiasaan tiap malam Sabtu hadir, tiap malam Sabtu hadir, kada ingat maandak niat, jadi adat kada jadi pahala lah. Nah, jadi kembali perbaharui niat. Nah, ya Allah, nah, ulun nuntut ilmu ini malam ini karena menjunjung perintah Engkau, pahala wajib, dan mencari keridhaan Engkau. Mensyukuri nikmat akal, ya kan, Wa innama likulli imri'in ma nawa. Seseorang itu hanya saja ia akan mendapatkan apa nang ia niatkan. Mun niatnya gasan dunia, ia dapat sekedar dunia, di akhirat prai. Tapi barang siapa meniatkan akhirat, akan ia dapat itu akhiratnya. Qala alaihi salatu wassalam, "Innama yub'atsun nasu ala niyyatihim." Seseorang itu dibangkit manusia itu tergantung niat-niat mereka. Diandak Allah di mana, tergantung niatnya. Qala alaihi salatu wassalam, "Man ghaza wa lam yanwi illa iqalan falahu nawa." Barang siapa berperang, nah, berperang nih, Barang siapa berperang, illa iqalan, melainkan berperang itu sekedar niatnya itu mangarut unta, kan? Singgah mangarut unta nih, ba'ir mangarut unta lah. Nah, ini maksudnya tujuannya itu baampih inya melapas unta itu dan inya tujuannya mencari ghanimah. Nah, ghanimah rampasan perang. Falahu ma nawa, dapat ai ghanimah jua. Tapi pahala jihad fisabilillah kada dapat. Qala alaihi salatu wassalam, "Niyatul mu'min khairun min amalih." Niatnya seorang yang beriman itu lebih baik daripada amalnya seseorang beriman. Nah, kenapa lebih baik niat? Karena di dalam niat itu la yadkhuluhal fasad, bi khilafil amal fa innahu yadkhuluhul fasad. Niat itu kada dapat masuk niat itu oleh kerusakan. Ya kan? Seperti riya. Niat kan dalam hati kaya handak riya. Nah, beda lawan amal, kalau amal tu zahir. Nah, itu bisa masuk riya. Lah. Makanya baik bagus niat ketimbang amalnya lah. Tapi kalau nya amal seseorang itu ikhlas, dia nah bagus lagi lah. Wa dzalika li anna niyata amalul qalbi wal qalb asyraf minal jawarih. Karena niat itu andaknya di hati, gawian hati. Nah, taat hati itu, wal qalbu asyrafu minal jawarih, taat hati itu lebih baik daripada taat anggota badan. Kan setimbang gunung amal jawarih dibanding amal hati, sayap nyamuk lebih baik daripada amal hati tadi daripada amal jawarih. Fakana amaluhu khairan min amaliha, maka amalnya itu hati lebih baik daripada amal jawarih. Li'anna niyata, karena niat, tanfa' bimujarradiha, hasil itu niat itu bermanfaat semata-mata niat, walau kada tagawi ibadatnya lagi. Kada tagawi lagi taatnya, balum taamal-amal ikam beniat, aku nah handak nuntut ilmu, taguringan, dapat pahala, ya kan? Dapat pahala. Nah, wa a'malul jawarih biduni niyat la naf'alaha. Tapi kalau amal jawarih kita tanpa ada niat di dalam hati, itu kada bermanfaat bagi jawarihnya. Dadai, peraya. Jadi niat tu perhatikan. Wa fil hadis, "Man hamma bihasanatin falam ya'malha, katabahallahu indahu hasanatan kamilah. Wa man amilaha, katabahu asyrata hasanah." Ya kan? Barang siapa menginginkan kebaikan, handak berbuat baik. Keinginan haja, hamiyah keinginan. Walam ya'malha, tapi ia kada sempat beramal akan itu hasanah, kada sempat menggawi kebaikan tadi. Maka Allah tulis kebaikan baginya itu satu kebaikan yang sempurna. Kan? Dengan niat. Kawa inya menggawi, ditulis 10. Man. Ayolah. Asyru amsaliha. Fa alaika rahimakallah bi husnin niyati wa bi ikhlasiha lillah. Maka wajibkan atas diri engkau, wahai saudaraku, jar sidin, dengan membetulkan niat nang baik dan mengikhlaskan niat itu semata-mata lillah, karena Allah. Wala ta'mal syai'an minat ta'at illa an takuna nawiyan bihi taqarruba ila Allah wa ibtigha'a wajhih wa talaba ridah wa iradata thawab al-ukhrawi alladhi wa'ada bihi subhanahu ala tilka ta'at min babil fadli wal minnah. Jangan engkau beramal sesuatu daripada taat. Taat apakah? Jangan dikaja. Kecuali engkau itu berniat dengan itu sesuatu tadi. Niatnya apa? Mendekatkan diri kepada Allah dan mencari keridhaan Allah dan mengharapkan zat Allah dan menghendaki pahala akhirat nang sudah Allah janjikan atas taat tersebut, min babil fadli wal minnah. Tapi dapat pahala nitu, Pak, iya, bukan lantaran taat kita, tapi min babil fadli, semata-mata karunia pemberian, kemurahan dan pemberian Allah Ta'ala. Nah, kada pantas kita minta upah, minta pahala lawan Allah. Kenapa? Karena ngaran dapat upah, orang minta upah itu orang nang bagawi, ya kalo? Sementara seorang tu kada bagawi, ya kalo? Nang bagawi itu siapa? Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Gawian Allah barataan. Nah, kadada baisi gawi kita. Gasan ngapa kita minta upah? Ahim bagawi bogai baras, datang pai lawan bos, bos minta upah. Nyawa bagawi ngapa? Nah, kada bagawi nyawa, Ahim yang bagawi. Itu. Nah, jadi pang dapat pahala tu kenapa? Hanya karunia Allah, fadal, kemurahan Allah. Kada nangapa-ngapa maka dibari kita tu fadal ngarannya lah. Makanya kakaknya Jay ini ngarannya Fadli, pemurah ya dah Jay lah. Wala tadkhulu fi syai'in minal mubahat hatta al-uqli. Jangan engkau masuk dalam perkara apapun nang boleh-boleh, nang mubah-mubah. Artinya sunat kada, wajib kada, haram kada, nang mubah saja lah, nang boleh-boleh. Kada dilarang kada, disuruh kada jua. Kal ukli, seperti makan, wasyurbi, minum, wan naumi, tidur, illa nang mubah tadi, wa taqsid bidzalik, engkau bermaksud dengan demikian nang mubahat tadi, al isti'anah ala taatillah, ya Allah, meminta tolong atas taat kepada Allah, wa husni taqwa ala ibadatihi ta'ala, dan supaya kawa berbuat takwa untuk beribadat lawan Allah. Ya Allah, nah ulun makan supaya kawa mangaji kuat. Nah, kena mun kada makan ulun siup bakandaraan. Nah, batunggangan lawan si Iki, siapa lah? Iki kah? Besiup-siup kah nih. Nah, makan hulu. Awak ulun kan sakit pai ya, ada sakit hayo ya di atas awak pai. Apa lagi? Wasyurbi, minum, ya Allah, ulun minum ni supaya ulun nyaman bapandir, nyaman mangaji. Wan naum, guring, supaya nyaman esok fresh nuntut ilmu. Nah, jadi dapat pahala, makan tadi dapat pahala wajib, minum tadi dapat pahala wajib, guring tadi dapat pahala wajib, ya kan? Fabidzalika talhaqul mubahatu bitta'at. Nah, dengan niat tadi, maka seseorang itu dihubungkan perbuatannya nang mubah-mubah, nang boleh-boleh makan minum tadi menjadi taat. Kan? Taat lawan niat. Itulah hal yastawiyal ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, balain. Orang beilmu lawan kada beilmu balain. Kalau orang berilmu, setiap perbuatannya nang mubah-mubah itunya berniat untuk taat dan ibadah. Kalau orang kada beilmu, makan-makan ai, minum-minum ai. Nah, tuntung, WC matai. Nah, itu pang hujungannya. Kalau orang beilmu, nya berniat, "Ya Allah, ulun makan supaya kawa ulun nuntut ilmu, supaya kawa ulun ni hidup." Nah, itu. Kawa berbuat taat lawan pian. Nah, kenapa? Fa inna lil wasaili ahkamul maqasid. Karena setiap perantara itu makan perantara sebagai perantara untuk taat. Taat itu adalah maksud tujuan kita. Nah, wasail hukumnya seperti hukum nang dimaksud. Perantara tadi. Kalau ikam bermaksud baik dengan menuntut ilmu, ilmu wajib, dapat pahala wajib lah. Nah, dengan makan tadi ikam dapat pahala wajib jua. Nah, dah. Wal maghbun man ghubina fi husnin niyat. Bermula orang nang tertipu, yaitu orang nang tertipu dalam bagusnya niat. Ya, Pak, maghbun ini tertipu kah? Ya kah? Waj'al laka fi ta'atika wa mubahatika niyatin katsiratan salihatan. Jadikan bagi engkau dalam taat engkau. Taat ibadah kita apakah? Wa mubahatika, perbuatan nang mubah-mubah, makan, minum, guring. Ya kalo? Mubah kalo? Jadiakan semuanya itu andak niat nang saleh, niat nang banyak. Niyatin katsiratan salehatan. Niatnya banyak-banyak. Makan supaya apa? Supaya kawa nuntut ilmu, supaya kawa sembahyang, kan? Supaya kawa macam-macam ai lah, nang baik-baik kita. Nah, jadi pang kaya apa? Yahsulu laka bi kulli wahidatin minha, maka hasillah bagi engkau dengan setiap satu dari niat nang engkau niatkan tadi, sawaba tamin min fadlillah, pahala nang sempurna lantaran karunia Allah. Nah, 10 ikam niat dapat pahala 10. Makan tadi, ya Allah, nah ulun handak supaya mangaji, dapat pahala mangaji, makan tadi. Padahal mun mubah haja bapahala kada, mun kada baniat. Ulun handak silaturahim, nah, makan dulu, dapat pahala silaturahim. Lawan, ya Allah, ulun handak sembahyang, dapat pahala sembahyang, makan tadi. Han. Banyaki memakan aja, luput. Ngini dalil supaya maandak niat dalam perkara mubah, bukan dalil supaya memperbanyak makan. Itulah. Wa ma ajazta anhu min at-ta'at wal khairat lam tatamakkan min fi'lih. Sesuatu nang engkau lemah daripada itu, ma, seperti taat, khairat, kebaikan-kebaikan, wa lam tatamakkan min fi'lih, dan sementara engkau tu kada mampu untuk mengerjakannya, haji, umrah, kada mampu. Ya, ni akhir kena ada tuh himai urang minjam KTP ikam. Tapi takuni hulu lah, kalau pina handak behutang duit Pancasila. Lah, sama dosanya itulah, padahakan di kampung himai. Sama dosanya ikam, la'anallahu riba. Allah tu melaknat riba, karyawan-karyawan riba, siapa lagi, patugas-patugas riba, saksinya, tukang catatnya, nang mainjami KTP-nya, sama haja. Nah, sampaiakan di kampung lah, sama dosanya. Nah, jadi apabila engkau itu lemah nih, kada kawa mangarji taat, umrah kada kawa, haji kada kawa, kenapa? Ya, kadada kemampuan. Fanwihi, beniat barang. Wa'zam, cita-cita, ala fi'lih indal istita'ah. Mun aku mampu, ku gawi ai. Nah, mun aku mampu, ku gawi ai. Nah, wa qul, dan kata oleh engkau, bisidqin, dengan benar, wa azmin, cita-cita, wa salahi niyatin, bagus niat nih. Lau istata'tu la fa'altu. Seandainya aku mampu, mun aku ada kemampuan, niscaya aku gawi. Nah, kaya itu. Faqad yahsulu laka bidzalika sawabul fa'il. Sama pahalanya ikam kaya urang umrah jua. Nah. Kama balaghana anna rajulan, sebagaimana sampai kepada kami oleh satu cerita. Itu fa'il anna tu nah, anna rajulan jumlah tu fa'il. Cerita lah tu. Anna rajulan min Bani Israil, ada seorang laki-laki daripada turunan Israel. Lain Israel nang musuh Hamas Palestin tu lain lah. Israel itu gelar Nabi Yakub. Ya lah. Nabi Yakub. Nabi Yakub, Pak. Ya lah. Yakub bin Ismail. Ishak. Ya lah. Ya kah? Terbalik kah? Hah? Iya kah? Oh, saya lah. Ishak bin Yakub. Jujur jua kaya Ahmad ini. Yakub bin Ishak. Nah, Yakub beisi anak berapa ikung? Hah? Berapa? Tuh. Tuh. Berapa? Sembilan. Baik semua, ayo. Berapa? Yakub beisi anak 10. Ya kah? Ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Berapa sudah? Ulun melihat 11 bintang. Suara siapa? Yusuf. Lawan Yusufnya 12. Makanya Bani Israel, anak Yakub tu 12. Nah, 12 itu menjadi 12 suku orang-orang Bani Israel nih, yaitu Yahudi tuh. Nah, di antara keturunannya. Nah, jadi 12 itu Nabi Yakub tuh bini Yahuza lawan Yahuza siapa? Bini Nabi Yakub tuh dua, maka. Siapa ngaran sidin nah, bini sidin? Ah, di ujung ilat sudah. Dua bini sidin. Nah, dua bini Nabi itu beisi pembantu sekong, sekong empat diambil bini oleh Nabi Yakub keempatnya. Nah, maranakakan kalau Bunyamin lawan Yusuf itu saabah sauma. Bunyamin Yusuf tuh si kumpulannya 12 dapat anak tah. Nah, itu jadi turunannya itu Bani Israel ya berataan. Nah, Bani Israel. Nah, jadi ada seorang laki-laki dari zuriat Bani Israel. Marra fi waqti maja'atin ala kusban min ramal. Faqala fi nafsih, "Lau kanat hadhihi ta'aman kana li laqassamtu 'alan nas." Sidin ini lewat di waktu tengah kelaparan, kusbanin atas tumpukan daripada pasir. Bersuara si dalam hati, cakanya pang lah jar sidin nah. Gunung pasir ini jadi makanan, baras, gandum, niscaya ampunku nitu, niscaya ku bagi-bagi lawan manusia. Sakalinya fa auhallahu ila nabiyihim, Allah wahyukan kepada nabi mereka. Jar Allah, sampaikan nah lawan laki-laki itu, "Qul li fulan, qad qabalallahu sadaqatak." Allah terima sedekah engkau. Hen? Itu ha, berniat ha. Wa syakara husna niyatik, dan lawan orang itu, syukurlah bagi engkau karena bagus niat engkau itu. Nah, bersyukur, bagus ke niat. Jadi penting lah niat gitu nah. Handak keluar rumah gitu berniat hulu jar ini ai. Ya Allah, nah ulun handak membantu orang. Nah, dintah niat membantu orang. Adakah orang minta pertolongan, kadakah ikam ditulis oleh Allah sudah membantu orang? Nah, mun ada, bebujur pang dibantui lah. Sudah ja aku berniat dalam hati, di perasaan membantu orang, kada kawa lah. Nah, itu kada bujur ngarannya niat. Nah. Wa fil ma'thur annal malaika idza sa'idu bi sahifatil 'abdi ila Allah ta'ala yaqulu Allah ta'ala lahum subhanah uktubu lahu kadza wa kadza, fa yaqulun innahum lam ya'mal, fa yaqulu ta'ala innahu nawah. Nih, ada malaikat naik ke atas langit membawa lembaran seorang hamba menyampaikan lawan Allah. Ujar Allah, eh malaikat, tulis di lembaran itu seseorang itu sudah haji, sudah umrah, sudah bersedekah. Lalu malaikat protes, "Oi, oi, kada oi kita. Ya Allah nih, innahu lam ya'malhu. Inya kada menggawi, kada beramal haji umrah dida. Ih, ya Allah, innahu nawah. Tapi inya sudah berniat." Nah, banyakin niat lah, banyakin niat gitu. Dalam kitab Fathul Bari itu kisahnya lah. Qala ta'ala fil ikhlas wa ma umiru. Nah, ini tadi bagusnya niat, kemudian masuk kena tentang keikhlasan. Wallahu a'lam bishawab.